Rhybydd, mae Prosiect Z yn cynnwys rhai golygfeydd galled y ddychryn di. Aeth pawb yn wyllt am y Z gan gwmni ex-ITOPIA, sef nanobug yn y glist yn lle ffonau symudol. Swnio'n dda, dydi? Tan bod rhywbeth yn mynd o'i le. Achos wedyn, daeth y speic. Mellten anweledig yn effeithio ar bawb sy'n gwisgo'r Z yn ei clustia. Mae'r Zeds yn araf ac yn dwp, ond os gei di dy gyffwr gan un, byddi di wedi dy heintio hefyd. Erbyn hyn, mae mwy wedi ei heintio na sy'n iach, yng Nghymru a dros y byd. Fi di Alys, o'n i'n arfer gweithio'n labordy ex-ITOPIA. Nes I fi ffindio allan bod y cwmni'n cuddio'r gwir. Mae lot o bobl ifanc wedi trapio mewn ysgolion, a dwi'n trio I helpu nhw ddianc. Ond fydd rhaid iddyn nhw aros yn saff nes I mi gyrraedd, a trio cael gwared ar y Z sydd wrth geti ar ysgol. Blwyddyn ar ôl y speic ac mae'r sefyllfa yn ddifrifol. Dim ond 2% o bobl y byd sydd dal yn iach. Mae ambell sŵn yn gallu drysu'r Zeds dros dro, ond heblaw am hynny, does neb yn gwybod sut i'w stopio nhw. Un cyffyrddiad a byddwch chi'n troi'n Z o fewn munudau. Ond mae yna bocedi o bobl iach yn dal I frwydro. Rwy'n I ar ddeall bod yna 5 dewr yn cuddio yn Ysgol Llangynnwyd, ond mae'r Zeds wedi ffeindio'u ffordd mewn i'r adeilad. Yr unig obeth sydd ganddyn nhw yw trio dod o hyd I fagiau achub yn yr ysgol yn rhywle. Os rhywun yn nghlywed I? Dach chi yna? Mae rhaid I chi ffeindio'r 5 bag achub. O na, brysiwch! Maen nhw ar y ffordd! Ffeindiwch y bagia! Boys, zombies! Zombies, guys! Oh, zombies! Get in! Ffeindio fi! Boys! Oh, boys, fi gael un! Fi'n ffeindio un. Okay. Mae un fan'na. Mae un fan'na. O, na. Big bag. Mi'n job fan'na. Okay. Mae rhaid ni fynd drones. Mae'n gen ni. 3. Okay. Boys, un job fan'na. Os fi'n gwybod, mae un tio fan'na. Ie, mae yna un job fan'na. Boys, ni angen distractio nhw. Distractio nhw. Boys, spread your marks. Dwi fe fan. Boys. Boys, fi'n ffeindio un! Oh, yes, great. Boys, mae angen help yma. Boys, fi'n bag. Dyf fi'n dwy annau. Ti'n siŵr? Dyma bag o... Edrych o'n bag, boys. Iolos, na ti bag. Iolos, na ti bag. Na. Dim bag. Na? Falle mae un na ar troi bag. O, mae fe fan hyn. Mae fe tu ôl fan hyn. Boys, mae fe fan hyn. O, ie, Iolos. O, na. At y drws. Be, Efi dal mewn fyna. Hey, go on. Let's go. Neitha ti gad o fi. At least ti ddim wedi cael ei cyffwrdd, ti? Na, Gosh. Ti'n lwcus i dal yn byw. Ni di ffeindio'r 5 bag. Yn ffain. Mae'r Zeds ym mhopman erbyn hyn, ond diolch i'r fan ma, dwi dal yn saff. A dwi'n gallu gweld beth sy'n mynd mlaen a chysylltu gyda phobl iach lle bynnag fan nhw'n cuddio. Ond falle mod i rhy hwyr y tro yma. Mae'r Zeds wedi ffeindio'u ffordd I mewn i'r ysgol yn barod.
Yr unig siawns sydd gan y criw ydy trio canu'r larwm. Mae sŵn uchel yn drysu'r Zeds, a falle wneith hynny rhoi cyfle i'r criw ddianc. Come on, boys. Boys, mae'n fan hyn. Mae'n fan hyn. Ie, mae'n fan. Edrych o'n bag. Beth sydd yn y bag? Botel o dŵr. Dyna fi. Dwi'n gael botel o dŵr. Binoculars. Fath o papur. Na llythyr. Mae gen I dis. Tin. Oh, medkit. Mae'n good. Mae gen I Walkie-talkie. Hwn. Mae gen I gas mask. Gas mask. Helo? Os na rhywun yn ynghlywad i? Atebwch! Helo? Ydych chi wedi ffeindio'r bagiau achub i gyd? Ie, ydi. Dwi ddim yn bell o'r ysgol, ond byddai ddim dod yn nes. Mae'r Zeds yn bob man. Iawn. Mae rhaid chi ffeindio ffordd o gael gwarad o'r Zeds sydd wrth y giat i ddianc. Iawn. Mae sŵn Uchel yn brifo'i clustia nhw. Mae rhaid i chi ganu larwm yr ysgol. Os allwch chi gael o'i weithio, ella fydd hynna'n digon i'w gyrru nhw ffwrdd fel bod fi'n gallu'ch cyfarfod chi wrth y giat. Mae yna bethau yn eich bagiau chi i'ch helpu chi. Oes, oes. Da chi'n gweld y dei? Ie. Ella bydd yn rhaid i chi ddefnyddio hwnna i ddewis rhywun i ddenu,'r Zeds i ffwrdd. O na, mae rhaid chi ddechrau symud. Os y glew yn y bagiau, nes eithaf chi lleifyn nesa. Odi. Gwisgwch yr headset i fi allu siarad efo chi a ffeindiwch bethau i wisgo i'ch amddiffyn. Mae mwy a mwy o bobl yn cael eu heintio bob dydd fan hyn. Mae rhaid i ni ffeindio gwrthwenwyn ar frys. Dwi'n wedi clywed bod technegydd yn gweithio ar fformula yn y labordy'r ysgol. Yn y labordi. Ewch i'r labordi. Mwy o Ysgol Llangynnwyd nawr, ac rydyn ni newydd glywed mae'r 5 disgybl yw Rhion, Griff, Iolo, Efin a Ieuan. Mae'r Zeds yn gwybod eu bod nhw yna, ond wrth lwc maen nhw wedi dod o hyd i'r bagiau achub. Yn un o'r bagiau, mae'r llythyr yn sôn am dechnegydd yn yr ysgol, felly maen nhw nawr ar y ffordd i'r labordi. Arhoswch gyda ni. Sbiwch o gwmpas. Be ydych chi'n weld? Mae hyn yn instantly suspicious. Mae'n edrych fel bod angen Cyfrinau i'r cyfrifiadur na. Enw technegydd, boys. Beth oedd y enw ar y llythyr oedd Griff wedi gael? Francine? Francine, oedd e? Ie. Francine. Na. Na, Franci oedd yr un oedd yn hal y llythyr, a fe'n meddwl oedd y technegydd yn neud e, so nid enw Franci yw e. Mae'r hynna i fi. Mae rhaid bod yna neges gyd neu cliw neu rhywbeth yna. Okay, mae rhaid ni brysio. Ni'n credu ni wedi bod yma digon hir. Mae rhaid chi Brysio, mae yna Zed yn agorsau. Boys, mae saff yn hyn. Bydd angen help llaw. Bydd angen help llaw i agor hwn. Helping hand. Ddim yn dweud? Wait, yn ni angen ffindio sword neu rhywbeth? Da iawn. Agora. Gwen ola. Beth sy'n... Na, bys anghywir. Yes. Agora. Yes. Sy'n mynd hwnna? Beth yw hwn? Right, go.
Mae'n rhoi dan y papur hefyd. Ond mae'n UV right. Beth yw'r byd ywn? Erica? E I bedol, E. Na, di fe ddim. Ni'n cymryd yn rhydd hir. Dowch, mae'n chi ffindio enw'r technegydd. O na! Mae nhw'n zed yn y coridor tu allan. Ffindiwch y deis. Taflwch o I weld pwy fydd yn cael ei dewis I arwain y zed I ffwrdd. Brisiwch! Rolio'r deis! Sut ni'n mynd I wneud hwn? Griffith. O, o'n i'n meddwl bod hwnna'n digwydd. Come on, Griff. Diolch, Griff. Mae rhaid chdi roi mwy o amser I tîm ffindio enw'r technegydd. Ond paid y gadael i'r zed dy heintio di. Pob luck, Griff. Pob luck, Griff, go on. Bydden nhw'n ofis, Griff. Wait. Mae'n dweud Eureka a mae'n... Mae rhifau a llythyr Mae'n edrych fel periodic table. Falle mae... Hynna'n cael rhywbeth un gyda fe. O ie, mae'n fyna! Periodic table! Mae hwnna'n edrych fel y periodic table. O ie. O, ie. Yes, Rhion! Ond beth ni aned? Mae'n dweud... Eureka. O, wait. O! Mae'n dweud rhywbeth ar y slick. Silicone. Yeah. Oxygen. Nitrogen. Silicone. Oxygen. Nitrogen. Silicone, oxygen a nitrogen. Sbiwch ar y tabl. Ella bod y symbol yn golygu rhywbeth. Nitrogen yw N. Ie? Ie. Na, beth oedd gyntaf? Silicone. Ie, so beth yw hwnna? Boi, come on, nhw'n dod. SC. Ie. A wedyn, oxygen, O2, a wedyn N. Na. Other metals, okay. Boys, mae un fan hyn. Brisiwch, mae rhaid I chi ffindio lle mae'r larwm na. Mae un fan hyn hef. Twtch. Trio ffindio silicone. Be di symbol silicon? SC, yes, fanna. Silicone, SI. SI. Dot. Oxygen, O2. O2. So, a O. Na. Just O. A wedyn hydrogen. Angen ydy nitrogen yn N. Sean. Beth? Sean, ia! Ond be di ail rhan y cliw ar y cyfrifiadur? Beth yw alkali? Dwi'n gwybod beth mae alkali yn. Na, dim clue. Oh. Question mark. Oh, yes! Alkali cryf. 14. Sean 14. Yeah. Yes, mem. Fi'n credu bod fi'n agos at greu'r gwrthwenwyn, ond nhw'n redeg mas o amser. Mae'n rhaid I fi ddianc. Os oes unrhyw un dal yn iach, mae'r larwm yn ystafell gelf. Yr unig gobaith yw I gannu'r larwm na. Celf. Ystafell celf. Brisiwch, i'r stafell gelf. Does am amser i'w golli. Just gobeithio bod Griff yn iawn. Ni jyst wedi cael neges o Sean. Bod rhaid I ni fynd i'r bloc celf. Ac gobeithio bydd dim zombies yna. Nôl I Ysgol Llangynnwyd nawr. Y newyddion da yw bod y criw wedi ffeindio nodiadau cudd y technegydd ac yn gwybod nawr bod y larwm yn yr ystafell gelf. Y newyddion drwg yw bod Griff ar goll a dyn ni'n ofni ei fod wedi cael ei heintio. Mwy am y stori yma nes ymlaen. Okay. So fi di dianc y Zeds unwaith eto. Fi ddim yn siŵr os fi di cael ei infecto neu dim byd. Fi'n gobeithio fod fi ddim. Nawr mae'n rhaid I fi ffeindio'r eraill. Griff! Griff! O, Griff! Ti'n iawn? Twad? O ti wedi cael dy heintio? Fi ddim yn siŵr. Okay. Da chi wedi cyrraedd y stafell gelf eto? Be sy'n bod? Okay. O, na! Zombies. Y zombies yna. Be ni'n mynd I wneud? Mae rhaid I chi gyrraedd y stafell gelf, ond byddwch yn ofalus. Cofiwch bod unrhyw sŵn yn ei denu nhw. Tracted I sŵn, so mae rhaid ni fod yn rili dawel. O na! Trap di hwn.
hwn gath ei greu i rybuddio bod Zeds ar ei ffordd. Mae'n y glycha ar bob llinyn, ond rwan chi sy'n gorau curo'r trap. Os da chi'n gwneud unrhyw sŵn, allan wnaeth y Zeds ddeffro. Fedrwch chi'n fforddio cyffwrdd unrhyw linyn. Yna! Mae'na Zed di ddeffro! Mae rhaid i chi rysio. Does am pwynt fod yn ofalus, hedwch! Come on, boys. Good job, boys. Come on. Come on, Rion. Boys. Oedd hwnna'n agos. Ond ydych chi bron a chyrraedd y stafell gelf. Da iawn, hogia. Ac rydyn ni newydd glywed bod y 5 yn Ysgol Llangynnwyd wedi cerdded mewn I drap. Ar ôl ffeindio Griff, cael a chael oedd I ddringo trwy'r trap cyn i'r Zeds ei dal nhw. Diolch byth, maen nhw wedi llwyddo colli'r Zeds ac ar y ffordd nawr i'r stafell gelf. Anna! Dwi'n trio cyrraedd nôl i'r fan, ond mae'r Zeds ar yn ôl I! Iawn, fyddai ti allan i'r getia mewn 5 munud. Mae'r Zeds yn bob man, ond os allwch chi gael gwared ar y rhai sydd wrth y getia, mae'n bosib allwch chi dianc. Ni'n edrych am alarm tan. Bottom coch. Bottom coch. Gloi. Dwi bron yna, ond byddai ddim aros amdanoch chi'n hir. Mae'r Zeds dal wrth y getia. Ffeindwch y larwm. Boys, fi wedi ffeindio rhywbeth. O, beth ti'n ffeindio? Cas. Agor e? Cas neu rhywbeth. Wait, mae pen. Ie, fi ddim yn siŵr. Mae rhaid Edrych am rifau rhywle. Da chi'n gallu gweld y larwm? Nagyn, ond ni'n gallu gweld casyn. Mae rhaid i chi ffeindio'r larwm. Larwm. O, dwi wedi ffeindio'r bottom, fan hyn. O ie, bottom coch trwy fyna. A ni gallu... Ni ddim well mewn. Mae'n... Gwasgwch y botwm. Na, mae'n locked. Mae'n padlock. Mae rhaid fod allwedd rhywle. Falle bod yr allwedd i'r padlock fyna. Mewn yn fyna. O, nawn ni yn ffeindio cod. Sy'n gallu bod yn unrhyw le. Be sy ar y bwr? 1 munud. Mae Gloi, rhywbeth gloi. i wneud yr lluniau yma. Mae rhain o gwmpas y stafell fallai. Felly... O, trwy fyna! Y pysgodyn! Da iawn, Leo! O, mae pethau mewn tu fewn dyle fo fod. Right, ys rifau anno fe. Cwpan. Boys, mae... mewn tu fewn. Bryswch, dy'r Zeds ddim yn gallu ffwrdd! Felly mae'n tri. Ie, falle tri. Tri. Na, mae hwn yn y rif olaf. Sut? Acos olaf. Edrych am... Sbio rownd am Edrych am goblet. Rhywbeth fan hyn. O, fi wedi ffeindio y cwpan. O, da iawn. Be ti mewn? Be sy'n ti fewn? Dim byd. Edrych at y bottom. O, falle. 4. Roedd 4 mewn. Oes hi'n arall? O ie, 4 Yr un diwetha. Y peth olaf! O, ble? Ar y... O ie, dwi'n ffeindio Fan hyn. O ie. Beth yw e? Fi gyda fe, beth sy'n gweud arni. Ar y gwaelod. Eith. 8. 4.
8, 3. Tri. Dwi'n gweithio. Yes! Sy'n mewn fan'na. Dwi'n fan hyn. Mae pob llun yn adrodd stori. Mae pob llun yn... Be oedd yn y briefcase? Pob llun yn adrodd stori, sef y lluniau yma. Wel, mae yna llun fan hyn. Mae llun yma. Mae yna o'r apocalypse. Ond... Dwi ddim yn gweld unrhyw beth. Yr apocalypse. Boys, come on, gloi. Come on, Ysgol. Ydy'r un faint o hwn? Fi jyst yn mynd am guess fan hyn. Mae geiriau. Geiriau. Mae'r allwedd yn y corff. Yn y corff? Does am corff yn y stafell, nag oes? Oh, yes! Bryswch, mae rhaid i fi symud o yma. Lle mae'r allwedd? Gloi. Come on, guys. Mae rhywle fan hyn. Sbiwch yn bob man ar y mannequin. Mae rhaid bod yna oriad i'r clo yna'n rhywle. Yeah. Gwrdd! Agorwch y clo a chanwch y larwm. Does am amser i'w golli. Dyna fi. Come on, barod. 3, 2, 1. Beth sy'n digwydd? O na! Mae rhaid bod Griff di cael ei heintio. Ond ydych chi allan amser? Mae rhaid hwyr i Griff, ond ydych chi dal dianc. Ewch i'r brif yn eto, bryswch! Mae'n gweithio. Mae'r Zeds wrth y giat yn dechrau symud i ffwrdd. Ond dwi'm yn siŵr am y rei sy'n yr ysgol. Fe rai chi agor y drws neu byddwn nhw di'ch dal chi. Dwi'n aros amdanoch chi tu allan. Bryswch! Mae rhaid chi ffindio cod 4 rhif i agor y drws. Triwch unrhyw rhif. Os di'n troi'n wyrdd, mae o yn y lle iawn. Os di'n troi'n felyn, mae o yn y cod yn rhywle ond ddim yn y lle iawn. Os di'n troi'n llwyd, di o ddim yn y cod o gwbl. Mae'n rhaid i chi gael 4 rhif gwyrdd i agor y drws cyn i'r Zeds gyrraedd. Un. Iawn. 1, 2. Na. 1, 3. Na, 1, 4. Mae nhw bron o'ch cyrraedd chi! Ie, 1, 5. 2 yn wyr! 6. Na, 1, 5, 7. Mae rhaid i chi weithio'n gyn! Na, 5, 8. 3 yn wyr! Un arall i fynd! 5. 9. 8, 9. Go! Mae'r Zeds wrth y giat di drysu. Felly dowch rwan, bryswch! Hedwch! Mae'r rhaid tu ôl i chi'n siŵr o ffeindio'i ffordd allan ym mhen dim. Mewn i'r fan, dowch! Does na'm eiliad i'w golli. Dwi mor sori am Griff, ond ers iddo gael ei heintio fedrwn ni'n gwneud dim i'w helpu. Nethoch chi ddianc just mewn pryd. Mae'r Zeds yn sgipo trwy'r ysgol. Da iawn, da chi dal yn saff. Am rwan.